Go. Yeah. If you ain't see me activated, you better hope that you never see me agitated. I think about my actions, plan them out, evaluated. That's how I end up on the top, man, I'm calculated. My mind's a weapon, my body is the engine. I'm never second guessing, I just do what I was destined. 'Cause I feel I got the blessing, persistence and obsession. That's how you keep progressing, I already learned that lesson, yeah. I'm changing who I am. I'm making a new plan, rearranging my life, and I won't look back ever again. You can't stop what's moving. You can't stop what's moving. I'm changing my life. Mimal annawleh organization thilpek in dan nawn zawng ei theinghil dam in um el a. Hun hung la ro, in lo kal a ni chun. Mimal annawleh organization tieng panga mi thilpek in dan nuom dam ei um pal a ni chun. Aw, Pu Michael-a nuhmei khawm a um chu. Ta hang la reng reng ro. Ei ṭawngṭai hman. Hmu ro le. Aw, ta hang la khawm reng reng ro. Aw. Hang la ro. A poi naw. Bluetooth disconnected. Ole, ole. Aw, khang khan ngir hai sin hang la reng reng ro ta. Ta khang la inla. News media channel iemani zata mi khawm a um a, YouTubers khawm iemani zata an um a. Ni raw se. Ei Pro Pastor Emmanuel Malsawm ṭawngṭaina le ei hun khar ṭawngṭaina ding ko ei ta. Ama in hun a hmang zo a, vawisuna.